Oh Maria, sei a farizzaccia stusamaro Ahahahah Eppi allarmi a disco Ahahahah Io basta che non casco io perchè sai che daccio Ahahahah Eppi, rizzate Oh, oh, oh Oddio non è a farizzaccia, oddio non gli dà le zambe Eppi non casco io, casco io Più già fa più reto, mesi più te che esso Mettai giacca sulle palle Non rispiro Ahia me fai male Mettai Oddio pepe me piccio sotto Oh, e faccia calare tu pure che fai Ponte al sudomano Giure che te piglia un corpo Mamma mia se me la male sulla pancia Faccia cala io per carico Brutto veduino Ardammi risorgi che te masso si arriva a cala io Cala io, piacchete Oh, me stai sopra Me fai calate